chi sydd wedi trefnu'r digwyddiad yma fel Menter Iaith Sir? Wel, mae Menter Iaith yn arwain ar y trefniadau bob blwyddyn, ond mewn partneriaid llwyr, cydweithrediad gwych hefo Cyngor Tref Dinbych, yr Urdd, Rhieni dros addysg Gymraeg a grŵp Cynefin, a yr holl gwirfoddolwyr. Ac heb os, yr ysgolion wrth gwrs, fasa hyn ddim yn digwydd hebdyn nhw. A mae hyn wedi digwydd dim hond i'r flwyddyn gyntaf nac i'r wrth? Nac, iawn, da ni'n hel law ar hyn wan. Ond dwi'n meddwl bod hwn tua'r 7-8 mlynedd, Covid yn y canol wrth gwrs. Da ni wedi gorfod canslo un waith oherwydd tywydd drwg, ond ia na, mae'n mynd yn dda, mae gennym ni 2 ysgol newydd di ymuno hefo ni eleni, felly dal ati'n da hefo trio lledaenu neges, Dewi Sant, pethau bychain a defnyddio'r Gymraeg. Mae'n bwysig bod ni'n dangos personoldeb a bod yma efo'r plant i gyd mwyn siarad a jyst gweithio efo'n gilydd mewn ffordd. Neu ddau bach nhw da fyny hefyd. I think we're going to be making sure everybody is behaving and doing what they're supposed to do. And we've got another police officer here. What's your name? Liam. And are you excited to be here? Yes. Dwi yma rwan efo criw ysgol Tom o'r Nant Dinbych. Bore da? Bore da. A pwy sgynna ni fan hyn? Mr Urdd? Gronw. Gronw, ti'n edrych yn cool iawn. Chdi sydd wedi gwneud hwn dy hun? Na. Na? Lle ges di hwnnw? Ysgol. O'r ysgol, wel, ti'n edrych yn smart iawn. Ti'n edrych ymlaen at heddiw? Ynddo. Haia Beca, bore da? Bore da. A mae gennych chi job bwysig iawn. Beth ydych chi'n gorfod wneud heddiw yma ta? Dangos y fflag. A pa mor bwysig ydi o i chi, ysgol lleol chi, mae yna gannoedd o blant yma. Da chi'n edrych ymlaen? Yndan. Yndach? Be da chi'n edrych ymlaen am fwyaf? Mwynhau. A pwy sgynna ni ar y pen yma fa? Mari. Mari, beth ti'n edrych ymlaen am fwyaf, Mari? Cefnogi'r iaith Cymraeg. Mae'r plant wrth i boddau, maen nhw'n gofyn ni pryd da ni'n cael gwneud o eto. Pa wedi dod mewn coch gwyn a gwyrdd a da ni'n rili edrych ymlaen yn llun, gret. Promoting the Welsh language is the first and foremost, so important to all of us. And getting together as a cluster, you know, it's really important that we do things together and celebrate St. David's Day. Sbiwch ffantastig mae Mrs Jones yn edrych. Mae yna dop yn rai goch, mae yna... O, mae yna bod nas o bethau ar cap wedyn, cool iawn. Bore da, sydd â chi? Bore da, dwi'n iawn, diolch yn fawr. Wel, da chi di mynd i ymdrech go iawn. O, dwi wrth ymwneud i gwisgo fyny. Ydych? A mae'r plant yn edrych yn anhygoel, mae yna bob math o liwiau. Pa mor bwysig di chi fod yma heddiw? O, da ni wedi bod yma bob blwyddyn ers i'r Gorymdaith fod yn ei le, ac mae'n wych medru dathlu yn hunaniaeth a bod yn yma fel rhan o glwstwr ysgolion Sir Ddinbych a Dydd Gwyl, ac a mwynhau cael y plant i fod yn rhan o'r bore mor bendigedig, a mae'r trefniadau wastad yn wych yma. A mae'n ddwrnod na nhw gofio'n dydy? Da ni'n dod â blwyddyn 3-4-5-6 yma yn flynyddol, ac maen nhw'n edrych ymlaen bob blwyddyn. Dwi yma i gynrychioli popeth Cymraeg. Dysgu Cymraeg i oedolion yn Dinbych. Pa mor bwysig di diwrnod fel heddiw felly? Dwi'n meddwl bod dim holl bwysig i ddefnyddio'r Gymraeg, i weld fod y Gymraeg yn fyw, ac i roi cyfle jyst i wneud rhywbeth yn y Gymraeg. A mae'r Gymraeg, rhaid dweud, wel mae'n fyw yma yma heddiw. Dwi'n meddwl bod ti. A pwy sgynna ni fan hyn? Lowri dwi. Helo Lowri, sut y ti? Iawn diolch, sut y ti? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Lowri, ffantastig yn dydi? Gret yndi, dwi wedi dod â criw o ddysgwyr a mae Helen wedi dod â dysgwyr hefyd. Maen nhw efo fi ys mis Medi, Lenni, felly nes i roi'r cyfle nhw ddod yma heddiw i gael profi'r Gymraeg. Ac da ni'n mynd i orymdeithio i fyny i eiddo pydre munud gyda ein baneri dysgwch Gymraeg gyda ni. A mae yna dipyn o siwrna i dop y dre, da chi barod amdano i? Da ni'n barod. Yes,